Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. Pini puthot nanglitum aphan lamarjan nangkevanpi thu la-ik henlo. Share Production YouTube channel ahin pen kambonda pon alam kanarjan. Kanghon dokoklo, nanglitum jongsi labangso lamarjan full video langlongle lang pulote Share Production YouTube channel along nanglitum humri damlote hadak thek-ik pon longji. Tangte labangso lamarjan aputhak le asapso chethan damlonang. Kanghon dokoklo, labangso lamarjan along ilitum kethek pon long lake Karbi Anglong angbong pen nongnam chethangklong cheparjan bangphu lapen cheparjan bangphi, alanglitum pensi cheparjan pon. Alanglitum amen la-ik henlo, Prince Engleng lapen Mirbin Teronpi, alanglitum pensi cheparjan pon. Labangso lamarjan along singer mate lunjir kerun pon alanglitum amen la-ik henlo, Karbi Anglong angbong pen nongnam chethangklong lunsepo Sonjit Ronghang. Anparta lunsepi Nitu Timungpi alanglitum pensi lun pon. Alun alamthe mate lyrics lapen ate-ot lake Akon Timung alangli pensi klem pidun. Labangso lamarjan along cinematographer klem bangphu lake Basistha Hanse, anparta direction klem bangphu Jorson Bey alanglitum pensi klem pon. Labangso lamarjan along choreographer lake Charni Beypi alangli pensi klem pon. Anparta raji kapamat abang mate makeup artist alangli Chingbai Rongpi alangli pensi klem chepaduk pon. Labangso lamarjan along producer klem bangphi Prima Teronpi alangli pensi produce pon. To tangte pini lamarjan ke la-ansi kangton-iklo, nanglitum jongsi channel abang kevang milang pulote subscribe non, like non, lapen langmesen pute comment along than pachini-iknon, kardom. Juji pune lam ethe.